Gdje ste vi ljudi? Dobrodošli znači na moj novi video. Samo želim da vam kažem prije videa. Počeli ste me slabo podržavati za ove zadnje videe. Znači popret to, podijelite ovo sa prijateljima. Da još više rastemo. Ajde sad, idemo u video. Nemoj Če onaj moj sin, zašto on nije ustao u školu? Moram ići da ga budim. Sine, ustaj. Mama, men se ne da danas ići u školu, nemoj me dirati, to da spavam. Sine, moraš da ideš u školu, škola je važna i moraš da ideš u nju, hajde sad ustaj. Mama, ne da mi se u školu ići, hoću da spavam. Umoran sam. Ti men vikat da nećeš. I da te pustim da spavaš. Sad ćeš da budeš još bjen, što si me rekao neću. Ja tebi zadnji put kažem da neću ići u školu i nemoj biti dosadna više. Evo, idem u školu i nemoj me čuti, nemoj. Oj, što me ispleska. Dobro, Mateo, da u školu, gdje mi je torba? Ovo Jorgen, gdje mi je torba? Jel ja idem u školu ili ti ideš u školu? Hajde brže traži tu torbu i u školu. Brže dok nisi još dobio plesak.